Nos ha dado estas balas para este Franco. Mirad cómo se ve. Este es el muñequito. Con el Franco. Ya, chavales, estamos aquí con el Franquito. Vamos a ver cómo va. Aquí, por ejemplo, podéis ver la puntuación y va sumando los puntos que le demos. Por ejemplo, voy a darle 1. Por ejemplo, ahora le he dado 8. Al 8 le he dado. Ahora voy a intentar darle al 10. Al 10.